croeso nôl i chi. Nawr te, Baneri sy'n cael ein sylw ni nesaf, a chynllun i gael baner i bob sir fan hyn yng Nghymru. Pwy sy'n tu ôl i'r cyfan? Wel, Gwenno Dafydd. Shwt ti, Gwenno? Ti'n reit? Diolch yn fawr iawn. Ydw dwi yn yma ac yn hapus i siarad amdanyn nhw. Gret. So, wyt ti'n fod o'r bach o gig ar asgwr, ynddo? Beth yw'r syniad mae i gael baner? Wel, nid yn unig baner yw hi ar gyfer pob sir yng Nghymru, ond baner i orymdeithio adeg dydd Gwildewi. Nawr te, mae yna 2 ohonyn nhw erbyn hyn, ac y syniad gyda fi yw am weddill y nyddiau fi yn anffodus. Dwi'n ofni mae dyna beth sy'n mynd i ddigwydd. Bydda i yn gorfod trio cael pobl i feddwl bod yn syniad da ac i symud ymlaen gyda fe. Yr un cyntaf oll yn agos iawn at y galon di, Sir Benfro. Sir Benfro. A maen nhw i gyd wedi cael eu selio ar anthem dydd Gwildewi, sef Cenwch y Clychau Dewi. Mae gen pob un o'n nhw glychau ar gwylod y faner. Mae nhw gen nhw ddelweddau o'r faner, delweddau a geiriau o'r anthem, delweddau a geiriau o'r anthem dydd Gwildewi, a hefyd rhywbeth arbennig am yr ardal. So wrth welwch chi'r tonau o Sir Benfro, a mae delweddau o'r eglwys gadeiriol ar hwnna. Ie, a lle mae hwnna erbyn hyn? Lle mae chartre hi? Yn barhaol yn cloistr ddwyreiniol eglwys gadeiriol Tuddewi. Hyfryd. A mae un arall gyda ni hefyd, so mae Sir Benfro dyn ni fan hyn, wedyn fe ddath Sir Drefaldwyn nesaf, efe? Do, fe ddath Sir Drefaldwyn nesaf, ac mae y delweddau i gyd yn sôn am Sir Drefaldwyn. Mae gennych chi pobl fel Robert Owen, sef fy arwr i, oedd yn datgu sosialaeth yn y byd mewn ffordd, ac mae hon nawr yn eglwys Llanhidloes, ond y gobaith yw, dwi wedi bod mewn trafodaeth gyda Senedddy Owain Glyndŵr, a dwi'n gobeithio mae fanna bydd e'n mynd cyn bo hir i fod yn barhaol. Ond y syniad gyda pob un o'r baneri yw bod nhw'n cael eu defnyddio mewn pared neu gorymdaith dydd Gwildewi. Achos maen nhw'n debyg iawn i'r baneri oedd gan yr Undebau Llafur blynyddoedd yn ôl yn dyn nhw. Dyna'r math o beth i ni'n gweld yn difeddelwedd yna. Wel, y syniad oedd bod nhw'n ddigon tebyg mewn maint i'r baneri'r lodges yn y Pyllau Glo. Ac so mae pob un ar hyn o bryd gyda'r un dimensions a'r un fath o deimlad amdanyn nhw. Ac wedyn, dyn ni'n gyffroes iawn am eleni, mae Sir Ceredigion wedi dangos diddordeb mawr, mae Sir Abertawe. Fi newydd glywed heddiw bod Sir Casnewydd a diddordeb. So, y syniad ydy bod fi'n plannu yr hedyn ac yn trio cael pobl i symud ymlaen gyda'r syniad. Ie, ni di anghofio un, Sir Gar. O, Sir Gar! O'n i'n gwybod Sir Gar yn un, ie. O'n i'n meddwl bod chi'n mynd i drafod chi'n gwybod. Ond dyma baner Sir Gar, ac mae y person nath gydlynu y cynllun yna, sef Gwenllian Beinon, sydd yn uwch ddarlithydd yn Coleg Celf Abertawe. Mae hi'n mynd i fod yn cydlynu baner Sir Abertawe. A mae cydlynydd Sir Benfro, baner Sir Benfro, mae hi nawr wedi cynnig cydlynu baner Sir Ceredigion. Ac un o'r rhesymau pan dwi'n dechrau gwneud e nawr yw oherwydd mae'r rhain i gyd yn cymryd lot o amser i gael criw o bobl at ei gilydd, gwirfoddolwyr sydd eisiau gwneud y gwaith, cynllunwyr, ac so mae'n cymryd o leia blwyddyn i gael rhywbeth i symud yn flaen. A Debra Griffiths nawr, dwi wedi bod mewn trafodaeth gyda Debra, sydd yn faer Aberteifi ar hyn o bryd. Mae chyfnod hi'n dod i ben diwedd y mis yma, so oedden ni wedi trio cael un ar gyfer eleni, ond nath e'n gweithio, ond dyn ni'n bendant yn mynd i symud ymlaen ar gyfer flwyddyn nesaf. Mae'r faner gyntaf nôl yn 2007 wedi cael ei lefe yn San Fagan, dy ti? Wel, baner ysgol oedd hwnna, ac mae hwnna rhywbeth arall dwi wedi bod yn trio hybu, sef cael baneri ysgol i gael ei gorymdeithio gwmpas tu fas i'r ysgolion. A mae wedi saith a Pnawn da wedi bod yn hynod o gefnogol, a dwi ddiolchgar iawn i chi am fod wedi cefnogi'r rhain yr holl ffordd. A dyma baner ysgol gyntaf, mae hon yn San Fagan am byth. Fi'n cofio Baneri Ysgol Sul. Blynyddoedd yn ôl. Ie, oedd Silgwyn yn dyfedu llun Silgwyn, oedd capeli Slyfera i gyd y pobl faner. Beth i gweithio i reini de? Ti'n gwybod, dwi'n siŵr yn y gannoedd yn rhywle. Ydy. Os wyt ti moyn i rywun i gymryd rhan nawr, siwt allan nhw gysylltu? Wel, allan nhw gysylltu gyda fi gyda e-bost, neu os dyn nhw eisiau helpu gyda'r un yn
Aberteifi, sef Baner Ceredigion. Mae Deborah Griffiths ar gael i ni ar gael ar gweplyfr ar Facebook. Neu allwch chi gysylltu gyda Tinopolis fi lawr, mae ddigon aml. Mae'r wybodaeth di bod lan ar y sgrin wrth i ni siarad, cysylltwch â ni as na lwyddoch chi ysgrifennu hwnna lawr. Pob wyl popeth, Neith weld i tro Gwenno. Diolch yn fawr. Reit ffittrwydd sy'n nesaf gydag Anna.